Ida dané sami cingak, yén sing tenang dong jong-jong. Badé mani. Niki di bawah. Begitu? Hah? Niki di bawah. Niki di bawah. Campah. Dadi pragina suud Galungan berani raga bija ngajiang ané madan taksu. Lukat imo. Di mangku nyemak gaya itu. Kok bersih nih? Kok bersih? Oh, lukat sing dari. Iya, ben nyemak gaya boleh, boleh lukat kok bersih nih nyemak ané kotor-kotor, ben. Wah, yén kéné kos. Baik, ya. Ngoyong-ngoyong nyonyo lukat. Jangan, Mas, malu. Desi Dewi Sita. Apa kata? Bigol ini. Ini jero pororo. Nah, boleh ke sini. Mau nih tentang Dewi Sita. Nah, kayaknya, masa kayaknya sudah di Dewi Sita. Paling kéné Rawana kéné ané. Ini lagi Rawana. Ayo. Sang Rama. Rama. Iya, cocok. Ini si cocok, eh. Iya, nak bagus, ini cocok. Besik Rama bagus, itu begitu. Sing bingsu tuh. Apa? Samrak tuh. Sing cocok lagi di situ. Hei. Sing ada lihat, kan? Tapi apa nih? Wak tuur dari Dewi Kunti Mahabharata. Cang Bima. Nah, si Bima. Dharma Wangsa. Dharma Wangsa, iya, iya. Arjuna. Dewi. Dewi Kunti. Dewi. Oh, Dewi Kunti. Nah, coba Dewi Kunti, ngomong lu. Udah. Nanya kita bersama. Bungut. Mama, mama, sudah lapar. Bima nih ya. Bima. Wah, takut si aku nanti. Apa ya? Apa dong, apa orang? Bima. Mimi. Adi Mimi. Nen dadong ke dadi bau. Iya, iya, Ibu. Ada dong ini. Si. Udah, udah. Dewi, Dewi. Pribadi. Ayo kita semana. Saya ini dia Drupadi sampun prapta. Aku arep ketemu lawan sira dia Drupadi. Selisih Dewi Drupadi menang. Udah. Selisih. Drupadi. Nah, ini kawan. Oke, oke, oke. Iya, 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 iya. Untuk Dewa Putri. Cara ngalih Dewi Drupadi, adi manas, kusu. Nah. Mati nih. Ini, Om, ini, Om. Ini hidup. Sing Diah Drupadi, ganti ada. Iya. Ada Diah Drupadi. Menyen. Diah Drupada. Dua Diah Drupada. Iya. Iya, ada Drupadi. Adi misi pakai siapa kan? Jangan, ya. Beli yang pakai anak, anak, anak. Ini orang tak suka kayak gimana? Apa genap, kan? Nyi Desingnya masuk kriteria dadi Drupadi. Mana dia apa yang masuk kriteria orang? Ya, Dewi Drupadi, boleh lantang. Nyi bo nyi bawak, dé misi polén. Karena potongan jangan bawak, harus disesuaikan. Yén bo lantang, Sesuaikan. Sesuai. Iya, sudah. Yén bo lantang, baik kena awak bawak, kan cocok. Ini dia nggak cocok, harus menyesuaikan. Nyi gedé, aku bahasa aku mengejar nih. Kena kendo caranya. Lelo, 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 lelo. Bila soléh, mani lekad tuh mau di mercapada, bener apa lekad? Maksudnya bener gitu. Meleklet, nendang, menyonyo. Di depan umum, di bumi seni, ngawak. mau ngomong. Tadi apa? Bukti. Ini ada kalau ini cik, yang saya tenang dong, dong, dong. Badai yang mandi. Niki di bawah. Begitu? Hah? Niki di bawah. Niki di bawah. Gaya budaya ini. Yang receh kan ini. Rasa di depan ibu nih, macam-macam yang cangé. Nah, coba deh. Coba kayak apa? Coba, coba kayak apa? Nah, kalau kayak di pantai kan kalau kayak biasa. Kemudian, kan? Campah. Dadi pragina suud Galungan berani raga bija ngajiang ané madan taksu. Dukat imo. Dadi mangku nyamagayang itu. Oh, bersih, deh. Oh, bersih. Oh, bersih dari ini. Iya, ben nyamagayang boleh bolukat, oh, bersih deh, cuma ané kotor-kotor, ben. Bersih. Wah, yén kéné kos. Boleh. Boleh, ya. Ngoyong-ngoyong nyonyo lukat. Eh, jangan, Mas, malu. Eh, ini saja-saja soléh dari Lemo. Tahu orang soléh. Benar apa dari Lemo ni? Benar, kéngkén, kéngkén. Dia tadi Lemo yang mau kuat pelaksana menit. Maksudnya? Melejeh misi menimpuh, besu. Iya. Yang motor jajang biasa kedatang maksudnya, nah. Tuh, jadi timpalé terus, coba Bang Jujuk perawatan, kena bawa lengkap, ya. Bang Jujuk nih? Makanya tuh, nak boleh kecamatan, jangan boleh. Nah, nah. Oh, iya. Ah, ida dané sami nunas sareng jebos nggih. Niki ampun majujuk napi kita. Nggih. Kan dia kan pes jumah. Pes ini misi sekolah. Yén jumah, yén jumah cang brengkes dan. Ah, coba siap nih, Kang Sami, menawi Medan Gusti, Surya, yang mana niki, Ibu Batis, pinter. Sombong, kan? Ini. Ini. Seumur hidup Tomél telepon entut misi driji. Langsung. Jadi, kéné ini betul. Oh, sip. Oh, kau bantu juga. Cek kali lo, cek kali lo. Cibubang Walék, entut koné magergaji. Menteri Jeng. Hah? Menteri Jeng. Sugra jero gedé. Mangku? Jujur macané jelék kéné jero gedé. Jero gedé ya? Jero moromon gedé désa. Wah, biar menyesuaikan dia. Oh. Iya. Dija nyambung batis. Langsung dimulai. Cara sok beker modifikasi itu batis ini sambung itu. Dija ngelas tuh. Kenapa saya? Hah? Eh, baru cocok. Oke. Bangkung sih, kucit sih. Oke. Nih, mana cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena kucit leher bangkung, bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena nama kucit adalah bangkung. Dan kenapa ada kucit ya bangkung? Hasil perbuatan dari kau. Kau. Iya, lagi kau. Ih, kau. Kau jago. Kau. Iya, nih. Ini lemah-lemah bertawan kau. Kau tunggu aja dia kan, eh? Bener nunggu biasa gitu. Mana, Ken? Agak romantis gitu. Udah, gua sobek. Sesuai kan? Aduh, tenang ya, Robi. Ini tuh bareng-bareng menucang. Yang sana kayak gini. Beli kan yang mau aja, Cang. Benar. Jadi anjing. gending lagu modern. Cara jani dah. Ah. Ini cara jani dah. Ah, lagi kan nih. Gending cara jani, tusing cara ipidan, ayo biar seksi, miong, miong, ayo jadi. Ini ngapa? Bumi cara jani. Ilo ragu apa buin misi gengsi, meo, meo. Bisa gending apa sih? Nang sekarang, sekarang ada lihat. Gua cek bisa. Ada lihat coba bisa. Oh, ada, Bo. Ini lebih lagu, lagu pop. Lagu pop mana, Cen? Nah, kira ada. Lo, udah nih lo bengong pagi di. Apa ke? Ada balik lawan. Ini Ayu, Ayu Surati. Apa? Ayu Saraswati apa Ayu Siworatri? Ada kengken lo. Lo, udah lo bengong pagi di. Aduh, ke. Lo, nguda bengong padidi. Merawat belian ilohe. Apa ke dadi beli nawang? Lanjut. Yang beli dari nawang, orang yang beli. Tiang patah hati, tunangan tiang menjadi ngajak anak elo elingan di pisannya ia suka kawin lain. Nah, gitu maksudnya. Begitu kayaknya asli. Aduh, itu lah bahasa. Sini, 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 beli sini lagi. Ya, beli. Beli, beli. Nih, ya. Udah, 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 udah. Nih, ya, ya. Ini jangan, ya, ya, dulu ya, no. Benar, ya? Jangan bilang lagi, ini, ini. Ya. Tiga bulan sudah ini, ini. Aja anak ngelodok, aja ganti. Iya, iya, iya. Ini dulu aja. Ini, ini. Tiga bulan sudah ini, aja anak ngelodok, aja ganti. Sing gitu, Bro. Oke. Tiga bulan nih, sing anak uli. Rem, rem. Curing, curing, alang-alang, boko-boko. Persis, betul. Oh, iya, tawang. DJ Maesa, kan? Ini ya. Ini ya. Lampu ya. Lampu layang. Tadi lampu yang. Ah, gede, gede, gede. Wait, wait. Ini, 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 ini. Iya. Ini, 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 bisa. Lola, Lola. Jangan, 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 jangan. Bisa nih. Udah beli, gumine panas kadi. Yen kok panas. Eh, panas bawa kamu. Eh, ci bisa? Mangla ci gawe dong. Hah? Cilen beselem, berak, jelek, hidup deh. Eh, tadi bagus ya, Bli? Belum jelek, waduh. Ayo, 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 Bang. Jangan, jangan. Gumine panas kadi, panas ungkap saja. Udah beli gumine panas kadi, tolak, tolak. Ini bungut ada lagi. Loh, hei. Ero, ero, da, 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 ero, da, da. Iya, Bu. Eh, malah lu kan juga stres aja. Iya, iya. Nih, jelas ke bungut dia. Nih. Iya, itu sih bisa ada yang mulai. Eh, mau korot bungut tidak dua aja jojoan deh. Oke. Beli kuwi panas jadi. Sing lemari patane masih oke. Yen masapu pesu kono merapa. Yen malalu jejak sing rebut tuyul. Apa buin lakune gala-gala? Ya memilih pilihan gawe barang. Balas, ya. Suba tawang lakune gala-gala. Lomba sari membatis bawa-bawa. Macelana. Hah? Macelana. Batis sing misi apa celanin? Macelana bawa-bawa. Lagu jani tenas ni bongla-bongla. Serajelana isine batu salah. Nanging beli dini lakar sayaga. Karena kepin sasaran lagune nyeko. Kadang pikir pancing maejohan. Makabar lekapi bangkiang ini jauh. Maksudnya? Apa, Le? Apa, Le, Cik? Ini. Siapa bangkiang? Ini caranya ini. Apa rasanya? Ini celaka. Saya, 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 saya. Kenapa? Ini yang dadi ibalah bodong ane bongkol. Bodongnya dong. Punya cebato pas wangsit, malah bodong. Tadi gede di kau tuh bunyi. Ini yang dadi ibalah bodong ane bongkol. Balik ke datai dangan dangan. Maka bar nyelakap di bawahnya. Mangku eling raga guru. Rainan gumi mangkin guru. Benjang sampun nyaluk kuningan di puan raga. Elingan urang bagi leluhur guru. Lagu apa deh? Hah? Sini. Ih, bang, ya. Iya, jadi, jadi. Ya, tiap kali Beli ke sana di tukang apa? Iya, jangan. Telakan, aturan bangsa Prita, ampri, ampri, ampri. Ini padahal stroke gede. Mana? Oke, kaciran bangsa Prita. Gacrot, gacrot, gacrot. Kurang semangat. Iya, benar. Kotoran, kaciran bangsa Prita. Lah, lah, itu sudah. Sing, Dek. Udah, udah, udah. Ada sepitus pindik nih. Sekarang benar, Dek Ayu, nih. Nu sisa angon guni di semua baung. Kemudian di semua baung. Sepitus mau. Nu ngidang, biar dong minta nih. Lagu apa tuh? Duet, duet. Oh, yang duet tuh kalau gitu. Oh. Iya, baru kan. Ini dia. Apa? Ini siap sangkol. Eh, siap sangkol. Apa? Sop sangkol gitu. Siap sangkol. Aduh, aduh. Dua kan. Bisa sih, panggilan sih, guys. Sop sangkol bisa. Eh, siap sangkol. Oke, ini aku dengar ada lagi. Weh, beli, beli pukul ini jadi karena dia adalah bunga-bunga. Adi, begini suara anak muda. Dadi rasa daging niki merasa coklat. Sakit-sakit gaé, kéto ané rasayang. Sing lapah macaplak di pengkolan. Lonang jening benih susu ané putih. Lonang jening benih nasi. Lalapan dada apa pahan, pang beli suud dadi tukang gambelé. Ayo, ayo, ayo. Lindang-lindang certai diau. Sing ada gaé dah. Dané Gusti Patih. Iya, Patih. Lungguh natanana, waduh. Patih lungguh. Ada itu. Apa itu? Wah! Jadi mikir Ayo dulu sandura sanatu. Agung Istri Betara. Dia ratu mengalih, bungut itu balik. Neno, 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 neno. Betul gigi kepeh. Dadi makelo sing megawe. Ya, aduh, bunga datu. Ini suami Sukri. Eh, di zaman baju gelap gitu. Kalau cantik. Bajunya seksi. Kenapa hanya ada di situ? Ini beling. Aku mengandung 90 bulan. Ini paling gede. Tadi seksi ya. Lo kalau nang ngomong gitu. Ya, ya. Misi model bunga-bunga. Yang mau aku mengarang sira, dia Ratna Mengali. Itu Ratna Mengali ini. Ipun kusira walunan kira-kira sampun krodo. Eh, walunan kira. Neno, nena. Aku mipraya tetanya lawan. Iya, pakaian gede. Pakaian gede masih satu, masih. Terus 40 sih. Ada yang ada isi belahan di belakang. Ini bunyi. Sini, itu si man gede pakai gomoh. Ini gelap, ini gomoh. Ini gomoh, Kak. Sing ada apa nih, sama, Kak? Gomoh. Ini yang bukan gitu. Adi, enak nih, gini, loh. Ini. Nah, ketekan adi kenapa? Aku sampun langsung kaya mangke. Hai, engkas rasanya. Adi kena gitu ya. Eh, kenapa jadi? Enggak. Eh. Saya bingung, sekarang. Tadi bingung. Boleh. Jangan lah latihan, malu mikir ngai calonarang gini. Apa nih, yang gesek soleh-soleh pakaiannya? Aku 41.500. Oh, jangan apa maksudnya nih? Baru dong. Baru. Secara ya sudah berpakaian. Lo baru lagi mau. Saya sekarang kamu apa? Ci jelema yang wani bejek. Geli benci. Wéh, ayo, aku sebenarnya. Eh, kalau ngarai. Oh, bener ya? Ih, kayaknya nama karyo. Karyo kayaknya. Nah. Eh, sebenarnya. Setuju. Udah pernah malu. Alih apa sih kayak? Ingat? Alih apa sih kayak? Nah, tuh sih kamu. Nah, 2025 makaryo. Nah. 2025 mau makaryo. Nah. Nah, kalau ngarang. Tapi bupati kayak malu kayaknya ya. Itu mau pasti. Pasti dong. Bupati malu. Pemilihan bupati, pemilihan gubernur sebarengan, sudah makaryo. Makaryo, nah. Kira-kira menyalon ya, Jo. Jadi kan semua kata saya, ini dulu, nah, melantik. Jadi, udah lagi tuan madan pura melantik. Benar. Ya, secara di Gianyar, ya, banyak lagi pura melantik. Ini dewan penyarikan. Dewan penyarikan. Nah, maka itu raga prasida pang selamet ajak makejang apa buin jadi di Belega ini daerah yang luar biasa. Benar. Engkén leluhur dini bidan ané madan ngwarisin seni budaya, nah, lan jani raga dadi peti sendana, ya, dosan lempas, lestariang, lima kan, pang ngerti makejang sejarah maradan, nah, seni budaya. Iya. Nah, kalau jani jani, raga mangwang ané malu, nggih, manipuan ada segala aturan. Inggih, aratu dané sami, rauh niki dumugi titiang saking raya, menawi wénten iwang atur, rasa ini kali kala titiang atur raya, titiang lungsur agung.